Dear Arthur, I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. Yours, Mary Linton. Okay, Salia alli und welcome back. Was haben wir das letzte Mal gemacht? Wir haben Schulden eingetrieben, dann haben wir uns schick gemacht, ein neues Outfit gegönnt, eine Rasur und was noch? Wir haben irgendeinem Passant aus der Patsche geholfen unterwegs, genau. Und wir haben einen geheimnisvollen Brief von einer Dame gefunden, die anscheinend einmal eine Rolle in unserem Leben gespielt hat, ich glaube eine romantische Rolle, und die wird uns jetzt treffen. Und das machen wir heute. Let's go! Good morning, cutie. Good morning. How are you, Jack? Jackie Hear you boy. was sick? A little bit, but Uncle Hosea gave me some medicine. Okay, good. Schaust zu dir, Jackie Boy. Ausnahmsweise habe ich mich mal informiert, was das für eine Frau war. Aber ich will euch natürlich nicht spoilern. Und darum reden wir jetzt nicht zu viel, sondern gehen einfach zu der Mary Linton. Also, okay, wir liebten uns einst, Teil 2, sagt schon recht viel. Mary Linton hat in einem Brief um deine Hilfe gebeten. Noch ganz kurz ein Schönheitscheck. Sind wir parat für unser Date? Ja, oder? Sieht gut aus. Nice. Gut. Wohin müssen wir? Da. Let's go. Tschüss, bis später. Ja. Da führen. Good morning. Hey, partner. Morning, partner. Wir sind so nett. Wir sind so nett. Yeah. Ich finde es auch mega cool, wie je nach Staat in dem Spiel einfach völlig eine andere Gegend ist. Völlig so, das ist jetzt irgendwie, keine Ahnung, so das Hochland, Gebirge. Im ersten Level haben wir ja. Dutchy Moment. stops, buddy! I told you he'd show! All right, boys, let's introduce ourselves. Hey! What the? Get bushwhacked, boy! Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Ah. Da war jetzt mal ein Hinterhalt, gewesen, hä? Tot. Wenn ich wollte sagen, ich finde es mega eindrücklich, wie die Umgebungen angepasst sind. Und ich glaube, die sind auch den Staaten nachempfunden. Also zum Beispiel das Gebiet, wo wir jetzt waren, ist glaube ich irgendwie den Rocky Mountains nachempfunden und irgendwie andere Gebiete eher vom Osten, eher vom Westen. Ist schon noch mega detailverliebt gemacht. Ich finde es Hammer. Okay. Sind wir jetzt vorher in einem Gebiet gewesen, wo wir irgendwie gesucht werden? Oder ist da jetzt einfach so ein random Hinterhalt gewesen? Ich glaube nicht, dass wir so durch so ein Gebiet reiten, wo wir gesucht. Nein. In Valentine werden wir nicht gesucht. Wir werden da unten gesucht. Blackwater. Gut. Das Mal sind wir gefasst. Wir nehmen Schaden. Genau wie wir nehmen den. Yes, Sir. Oh nein, mein Pferd hat keine Ausdauer mehr. Armes Ding. Easy, girl. You're okay. So. Da essen. Da essen. Das ist gesund. Da ein paar Ginsengwurzeln. Here we go. Oh, ich auch. Ich auch. Ich muss auch etwas essen. Schmeiß den Scheißdreck doch einfach weg. Ich müsste einfach das Zeug mal lesen. Ich bin einfach zu faul. Sag mal, was es ist. Ich bin einfach zu faul. Da haben wir nichts. Müssen wir kaufen. Howdy, Cowboy. I don't trust anyone in this place. Ja, das verstehe ich. Das verstehen wir sehr gut. Grüezi. Morning. Grüezi. You this bored you want to make an enemy? Hey, mister. You this bored. Du, es geht, es geht. Eigentlich sind wir recht busy. Grüezi miteinander. Hallo, hallo, guten Morgen. Hallo zusammen, morning. Morning Arthur, morning. Hey, hey! Wenn wir schon dabei sind. Was machst du? Gehen wir rasch shoppen, haben wir Geld? Gehen wir rasch schöpperle. Sheriff, der interessiert mich gerade nicht. Da! Da. Morning. Good morning, sir. Welcome, sir. You new patient? Good morning. I only keep select items on the shelves. Gum and candies behind the shelf, and the medicine and tonics are on the table against the wall. See the catalog if you can't find what you're looking for. Okay, let's see what I want. Tonika! Und zwar da. Mag ich bitte? Wir haben knapp Geld dafür. Danke. Wir sind so arm. Scheiße, die wandern. Wir sind so arm. Pferdearznei. Die können wir uns ganz knapp leisten. Steht Gesundheit des Pferdes komplett daher und verstärkt sie ein wenig. Die gönnen wir uns auch. Für den kleinen Pilgrim. So, schon davon ausgeschossen. Ciao. Bis nächstes Mal. That should be good. Gut. Dann gehen wir jetzt auf unser Date. Einverstanden. In einigen Läden werden nebenbei illegale Geschäfte abgewickelt. Solchen ungewöhnlichen Aktivitäten kannst du durch Durchsuchen der Ladenumgebung oder Tipps eines Fremden auf die Spur kommen. Let's go! Sind wir auf Kurs? Ja. Das würde es auch anzeigen, aber irgendwie sind wir letztes Mal an einem anderen Ort durchgeritten. Okay, wir sind gerade da. Mary? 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 Du sie nicht. Gut, dann ist sie drin. No shit, Sherlock. Du wartest rasch da, Pilgrim. Gutes Pferdli. Wunderschöne Lilie hat sie da gezüchtet. Knock, knock. Er ist nervös. Spürt ihr das? Er ist nervös. Yes? Oh, I'm sorry, I didn't mean to disturb you, ma'am. Is Mrs. Linton in? I'll go Linton? see. Mrs. Linton? A caller for you. Oha! Hello, Arthur. Mary? I heard you and your friends was around. Okay. Where's what's his name? Died. Well, I'm sorry to hear that. Yeah, me too. Me too. Happened a while ago. Pneumonia. Bad business. Sure. So, well, you've been made a widow and you come here looking for me, is that it? No, ain't like that, Arthur. Okay. Das Date fängt nicht so geil an. Listen, Arthur, my family. I need your help. You mean the family that always looked down on me? And you want me to help them? It's my little brother, Jamie. I always liked Jamie. At least compared to the rest of them. He's broken Daddy's heart. Daddy has a heart. Don't make me beg you, Arthur. My money, my life, me. I wasn't good enough. I'm sorry. We need your help real bad. Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order. Good for him. They're quite mad, Arthur. They'll kill him. You're the only person he'd listen to. So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help in saving your family. I'm sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often. Long time ago now. I'm begging you, Arthur. I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him. Jamie's so innocent, Arthur. Please, Arthur. Will you help me? Sollen wir ihr helfen? Ja, eigentlich schon. Ist trotzdem scheiße, dass sie uns nicht geheiratet hat. Nein. Also bad, butthurt. Please. Wir tun ihr helfen. Where is it? Somewhere out near Carmody Dell, I think. The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest. I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the station. I'll see what I can do. I'll owe you. You already owe me. Da ist so. Da ist so, Mary. Können wir noch kurz darüber reden, was für wunderschöne Blumen, dass die Mary da züchtet? Da einfach eine richtig schöne Calla. Ja, da gönnen wir uns jetzt. Wunderschön. Auf der anderen Seite hat sie eine Lilie. Und für die bin ich zu doof. Ich kenn die nicht. Meine Schwester würde sagen, Jessie, das sind XY irgendein Latinibus, Name Pflanzibus. Gelernte Gärtnerin. So, dann haben wir den Kontext jetzt auch. Kleiner Sidetrack. Let's Gehen wir. go, girl. Let's go, girl! Gehen wir den Jamie suchen. Jamie Baby, wo bist du? Keine Ahnung, wo wir jetzt hin müssen. Lassen wir uns einfach führen. Oh. Let's go. Da hast du dafür, dass du uns nicht geheiratet hast. Bam! Oh Mann, ey. Ich finde das so cool. Das ist bei den Rockstar Games einfach so cool gemacht. Dass man einfach einen Index hat von den Sachen, die man schon mal irgendwie erwähnt hat im Game, die schon mal vorgekommen sind, wo man einfach so kann auf der Karte so suchen kann. Das finde ich Hammer. Das ist bei GTA 5 auch so. GTA 4 auch. Und die anderen habe ich nicht gezockt. Um 6 wird es fix auch so sein. Gut, ich habe keine Ahnung, Leute, wo wir hin müssen. Und darum gehen wir jetzt einfach zum nächsten gelben Punkt. Und der nächste gelbe Punkt ist, meinte, der Hosea Matthews. Ah nein, da, Mary Linton. Mary Linton, gut. Gehen wir da hin. Nice. Let's go. So, Dali. Machen wir einen Gump. Oh. Oh no. Okay, warte, weil es so geil war, machen wir jetzt einfach nochmal. Komm, Pilgrim, komm. Cowboy. Wir sind der beste Cowboy, den wir je gesehen haben. Jetzt machen wir das gerade nochmal. Los, woo! Ich schneide das andere Ding einfach raus, den Fehler. Dann seht ihr, wie krass wir sind. So. Dein Pferd ist schmutzig. Dadurch leert sich dein Gesundheitszustand schneller. Schicke dein Pferd und reite mit ihm durchs Wasser, um es zu säubern. Oh ja! Pilgrim, weil du so ein hammercooles Pferd bist und mich noch nie abgeworfen hast. Warte. Das sieht jetzt falsch aus. Das habe ich nicht wollen. Pilgrim. Da, striegeln wir die jetzt. Hey, eigentlich wäre es schleuer, wenn wir den Sattel würden abnehmen. Wir machen nachher grad weiter mit der Quest, aber jetzt gönne ich mir. Sattel rasch abnehmen. Let me get this off, girl. Dann kann man den nirgends klatschen, den Sattel. Ablegen. So. Und jetzt will ich die rasch striegeln. So richtig striegeln. So. So nämlich. Ne? Ist das schon alles? Du bist mein. Yep. So, Deli. Jetzt geht's mir auch ein bisschen besser. Hoffe ich. Gut. Dann wir die wieder anlegen. Gell, Okay, Pilgrim? girl, almost ready. Los. Gut. Schnell die Luft heben. So. Und auf geht's. Okay, girl. Gut. Dann gehen wir mal unserer verflossenen Liebe hinein. Du hast mit diesem Pferd Rutschwendung und Rutschbremsung freigeschaltet. Halte beim schnellen Reiten R1 und X gedrückt, um die Bewegung auszuführen. Yeah! Alright! Dann machen wir jetzt grad nochmal. Los, los, los. Schnell ein bisschen Gas geben und jetzt... Ah, einfach so ein Grind. Falsches Spiel. Falsches Spiel. Ja. Ah, wir sind schneller. Du so. Ja. Ja. Oh, hey, you there! Think you could help a lady out? My horse Wie ist up and das gegangen? died on me, twisted my ankle something Warte, fierce. R1 Think und you could X. give me a ride? Sicher können wir dir einen Ride geben. Yeah, Annehmen. sure. Hop on. Oh, thank you, sir. Thank you. Meinst du, kalt sie vom Pferd You ab, wenn wir know dann nochmal Emerald ausprobieren Ranch? mit dem... Mind taking me Well. there? Sure. There we go. Glad I ran Funktioniert. into you. Huh. I raised that horse, you know. Raised it since it was just a foal. Oh, losing a horse is hard. Sorry to hear that. Oh ja. Yeah, that horse did right by me. Better than my husband, truth be told. That fool, always complaining, but does he do something about it? Man barely lifts his hand to wave the flies away, aside from to lift a drink, of course. Marriage for me has been nothing but trouble. But Biscuit, he was a fine animal. Loyal, smart, brave. Didn't take no guff, not from no one. Easy now. Had one of them mountain boys pull a gun on me once. I was riding up near the Dakota and had stopped by a nice warm patch. Must have dozed off, but I wake up and find some nasty piece of work pointing a rusty shotgun straight at me. We ain't hardly going nowhere at this speed. Ich wollte jetzt ausreden lassen, ich wollte etwas ergänzen. Und zwar, wenn wir bei der Mary so auftauchen, machen wir keinen Hey, guten why are we Eindruck. Ich weiss nicht, wie stopped? We got a ways eifersüchtig to das go Mary yet. ist. Anyways, Gut, ich right. glaube, die schlägt mir noch eins, wenn ich nicht bald weitermache. Well, he gets wheezing on, and I must have made some sort of noise because the next Angst thing I vor ihr. know, Biscuit had nipped his ear clean off. Kicked his hide, too, as he was hollering away. Didn't think a man could run so fast. Oh, yeah? Yeah, had a good laugh on that one. Hey, mister. I tell the husband, what does he do? "Should have never gone over there, honey," he says. Da nimm die Frau Gee, mitgenervt. So, you live at Emerald Ranch then? For the time being. I was looking for work. They was looking for some help with the gardens. If I waited any longer for my husband to put food on the table, I'd have died of starvation. I'll be moving on soon, though. Emerald Ranch, well, it's a strange place. How so? The owner's a mean bastard. Strange, too. Delights in bullying folk. There's a daughter, but she never leaves the house. You can see her in the window sometimes. When I asked about her, everybody told me to leave it alone. Found an old saloon there, all shut down now. But I went in to have a look, and there's bullet holes, old blood stains. Something definitely happened there, but I couldn't figure it. Just an uncomfortable feeling to the place. Ja, da glaube ich Either doch. Way, it's time I left. Especially now I lost that poor horse. I'll collect my belongings and be on my way. Back home? I guess. I bet my husband's right where I left him, bottle in hand. Komm lieber mit uns mit. Ja. Wir haben noch Platz. Du bist in Sicherheit. Können wir dich mit dem Kieran verkuppeln? Oder? Da wäre doch was für den Kieran. Oder für den John. Howdy, Cowboy. Down there, mister. Weiter hat's gesagt. Du bist mit Small Horse, oder was? Juhui! Ja. Sieht einfach so geil aus da. Hammer. Ich glaube, wir sind jetzt gerade dort. Kann das sein? Nein. Ja gut, lang geht's nicht mehr. Oh, we're getting close now. Kann ich nicht wollen, ich nur abbremsen eigentlich. Hoi Hundi. Oh, da ist auch schön. Emerald Ranch, Kopfgeld 40. Here we So. go. This is great. This was kind of you, mister. Please take Gern. this as my way of thanking you. Ach, ah. Das wäre doch nicht nötig gewesen. Appreciate it. What a lousy day. Tschüss! Gibt es da noch etwas zu entdecken? Komm, da gönnen wir uns, wenn wir eh schon da sind. Solange wir nicht können schnell reisen können, und ich hoffe, dass wir da irgendwann können, gönnen wir uns da. It's an interesting way of putting it, Seamus. No doubt. I do interesting very well. It's trusting I don't do so well. Please. I know how to work with good people, Seamus, and I work in the right way. Well, they all say that. I never met an Grüezi idiot that miteinander. called himself one. Arthur, this is Seamus. He's our new partner. I ain't no such thing. Prospective new partner, if he likes us. Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss hearing. This is a sideline. Of course. Look at us, honest as the day is long. Exactly. I tell you what, let us prove ourselves. Prove ourselves to this clown? What you talking about? Good day, Hosea. Good luck with your business dealings. Listen, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me. Wir haben den Schmied verändert, man. Verärgert. You're not old, Seamus. I'm old enough. And you know I ain't dead? You don't trust idiots. Exactly. We're not idiots. Let us prove it to you. Okay. I tell you what. Arthur. No Old offense. Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's in their barn. Now you go get that, and then we can work together. Who's old Bob Crawford? An acquaintance of mine. So you want us to take out your competition? Well, he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that. Where is he? Well, he's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. That's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house, but that's your business, not mine. But don't kill nobody. Folks know we ain't intimate no more, and they'll know it was me. But you're fine with us robbing your cousin. By marriage. And yes, I'd love it. You heard the man. Let's go rob his cousin. By marriage. Okay. Ja, aber da gönnen wir uns beim nächsten Mal. Dann würde ich sagen, Leute, das war's für heute. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben da. Schreibt eure Gedanken in die Kommentare rein. Abo nicht vergessen und dann sehen wir uns. Okay, tschüss.